Cora és un centre comunitari que va obrir les portes a Atenes ara fa 8 mesos. És un edifici de 8 plantes que ofereix diversos serveis per a la comunitat refugiada. Hi ha un dentista, hi ha assessorament legal, hi ha classes d'idiomes per a adults i també hi ha un punt d'informació de tots els serveis que ofereix la ciutat. Els voluntaris que hi participen són refugiats, són gent grega i també voluntaris internacionals que intenten treballar en un ambient d'igualtat en què no hi hagi cap mena de discriminació perquè Cora no creu en les fronteres que divideixen i oprimeixen a les persones. Benvinguts a Cora. Hola Catalunya, us saludem des d'Atenes i des de Cora, centre comunitari. Us presento el Nur, és un noi de Síria. How are you, Nur? Fine, and you? Fine. I ara us explicarem una mica què fem a Cora i bé, us parlarem una miqueta de poesia. What were you doing in Syria? I was studying in Syria, study law. I'm a graduate law. And from which city do you are? I am living in Damascus. Okay. And why did you have to leave Syria? Because of the war, and because also in Syria when someone graduate or finish the reason about his study or something, he has to go to military service. And you didn't want to? Or they don't want to be included in this war. I left Syria because of this reason. And you came here to Athens? Yes, I came here to Athens, and I think, or I hope to continue my way to Europe. And what are you doing here in Athens meanwhile? You cannot continue to Europe. I try to help, or I try to do my best. I am here in Cora. I would work with legal team and translate with you. Yes, we are translating with the lawyers. And yes, and did you like poetry when you were in Syria? Yes, sure. Because maybe of my study in Arabic and like formal, I was love to read poem and interesting about the poetry in general. And I like the poetry, especially like classic or like old historical poetry. Yeah. And which writers do you like? Now for this time, like or like new, as we like or as we say in Syria, like Nizar Qabbani or Mahmoud Darwish, and there is several poetry, but like I prefer like Nizar Qabbani in this time, and the classic in general. And I think you choose yes. A poem from Nizar Qabbani. Yeah, I choose for Nizar Qabbani, and this poem talk about Damascus, and we explain something about Damascus, and I feel this poem talk about the past and the present and the future. Like I think like it's able to be or available for every time. Yes, I think it talks about like when you have to leave your country and how do you feel, no? Yes. The difficulties and what do you think also about your country? Yeah. So if you want to read for us, yes, تفضل. For sure. هذه دمشق وهذه الكأس والراحة. إني أحب وبعض الحب ذباح. أنا الدمشقي لو شرحتم جسدي لسال منه عناقيد وتفاح. ولو فتحتم شراييني بمديتكم سمعتم في دمي أصوات من راح. مآذن الشام تبكي إذ تعانقني وللمآذن كالأشجار أرواح. للياسمين حقوق في منازلنا وقطة البيت تخفو حيث ترتاح. طاحونة البن جزء من طفولتنا فكيف أنسى وعطر الهيل فواح. هنا جذوري هنا قلبي هنا لغتي فكيف أوضح هل في العشق إيضاح.
أقاتل القبح في شعري وفي أدبي حتى يفتح نوار وقداح. ما للعروبة تبدو مثل أرملة أليس في كتب التاريخ أفراح. والشعر ماذا سيبقى من أصالته إذا تولاه نصاب ومداح. وكيف نكتب والأقفال في فمنا وكل ثانية يأتيك سفاح. حملت شعري على ظهري فأتعبني ماذا من الشعر يبقى حيث يرتاح. Thank you, Nur. Aquest poema, bueno, ja ho heu vist, que parla molt dels sentiments que et genera, no? Quan has de marxar del teu país, de com es pateix una mica l'exili, l'enyorança, el que et queda de la teva infantesa i tot això que també va passar a Catalunya i amb la Guerra Civil Espanyola. I és per això que jo he triat un poema del Pere IV, Corrandes d'exili, que va musicar l'Ovidi, segur que molts de vosaltres el coneixeu, i és una mica per veure que qualsevol exili és igual a tot arreu. Quan has de marxar de la teva terra, del lloc on vas néixer, del lloc on vas créixer, doncs sempre és dur, i siguis d'on siguis, els sentiments sempre són els mateixos. I amb aquest poema doncs, ens despedim des d'Atenes i us deixem amb el rusc d'enguany. Una nit de lluna plena, tramuntara amb la carena, lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensagna, que l'esguerra. Abans de passar la ratlla, m'agec i beso la terra i la carono amb l'espatlla. A Catalunya deixí el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingué amb mi, per no deixar-me sens vida. Avui en terres de França i demà més lluny potser. No moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del Pujol, i a la platja un tenderol que batega com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita, i una pàtria tan petita que l'assumio completa.